Istor. Gouel ar vugale e Bro-Japan. Testenn ha skeudenn Alice Armenio-Coic. Hiziv on bet pedet da vont da ti Sora, ma mignon gwellañ. Eus Bro-Japan, e penn all ar bed eo eñ. E Breizh emañ o chom abaoe bloaz. P'on erruet en e liorzh em eus gwelet pesked liesliv o nijal en oabl, biskoazh kemend-all. Bannieloù int, stummet 'vel pesked, a lavar Sora, graet e vez koinobori anezho. Ar re vras eo an dud deut hag ar re vin eo ar vugale. Ar c'horinobori a vez implijet bep bloaz da vare fest ar vugale e Bro-Japan, 'vel hiziv. Graet en deus unan eus ar pesked ur serr-lagad din. Ha bev int neuze? Tostet omp evit sellet pishoc'h. Graet hon eus ur paz hag unan all ha plof! Kouezhet omp er poull-dour. Roet he deus mamm Sora pep a gimono deomp 'blam ma vamm gleb-teil. Tad Sora en deus roet deomp pouloudennadoù riz dous anvet mochi da vern-vin. P'eo deuet poent deomp kimiadiñ en deus roet Sora din ur pakad gant ma dilhad gleb hag ur mochi. A-raok reiñ ur pok din en deus lavaret chuchumuchu sell en da sac'h pa vi er gêr, ur souezhadenn zo ennañ. Ur wech erru e-barzh ma c'hambr em eus digoret ar pakad kevrinus. Braset eo ma daoulagad p'em eus gwelet ar pezh en doa lakaet Sora 'barzh ma sac'h. Dindan an dilhad gleb, etre daou vochi e voe ur skantenn vras, hini ar peskig en doa graet ur serr-lagad din. Ha nann, bev e oa ar peskig?